also enjoy. So initially, the connection is happening on the basis of enjoyment. What is in it for me? How I will get benefited by connecting with him, her. That is the principle. So if you see, little bit it can be related with exactly not the best analogy to explain, but it relates with karma kanda. Means in the terms of okay, I will connect with the Lord. I will come to ISKCON temple for what purpose? I'll come to ISKCON temple because in ISKCON if I come, I will get beautiful. I will get nice husbands because I see so many voice devotees are trained in. They're attending Bhakti Shastri course. They'll future get married, so I'll get a good husband if I also come to ISKCON temple. So initially a girl may or boy may have that kind of understanding. Karma card. Then slowly what happens? They start connecting, then thinks, okay, I'm anyway connected. Let me do some service to Lord. What service I can do to the Lord? Okay. For temple, I do a business now. I am a cloth merchant. I do business, but okay. For devotees, I should not take so much profit. The way I cheat outside people, I should not cheat the devotees. So then he starts giving his fruits of activities to the devotee service. Then he takes to Karma Yoga ladder. Okay, he has understood now. This enjoyment is not the purpose. Serving is more important. Because when he comes and stays in association of devotee, he sees, Arey, devotees are enjoying more than me. They are not even enjoying, they are not after sense gratification. Like generally when like a new student also comes, he sees that, Arey, I thought only eating prasadam is an enjoyment. But I see devotees serving prasadam is more bigger enjoyment. Then he feels, okay, let me now little bit contribute. Let me contribute. He takes to higher yoga of ladder. So in one sense, bhakti में जो भी आप ladder देख रहे हो सब भक्ति ही है प्रभु. But I'm just giving example to understand that how he takes little bit of detachment. It produces a little more detachment, and then he takes to karma yoga. But he's attached to the work. Oh, I will do this service only. Later, he understands, oh, it is not about the service only. I should not be taking unnecessary any profit from the devotees. I should selflessly serve a little bit. So he will take a very bare minimum profit from the devotees. He will uh, he will just say nothing, and but still is attached to the work. So Nishkam Karma Yoga. But when somebody acts on the platform of Nishkam Karma Yoga, slowly what happens? Like a boy and girl have connected, and they understand initially there was an enjoyment aspect, but later they understand enjoyment is very temporary, but there is a duty to be performed. So lifelong they stay together as a husband, wife, they stay and they serve each other, and at least even if affection is not there, they may serve each other on the platform of duty. Then slowly the realization dawns in. The realization comes. ज्ञाना comes. अरे बाप रे इस दुनिया में क्या रखा है? ये सब चीजें पूरी मतलब एक मिथ्या है, माया है, सब कुछ फॉल्स है. हम सोचते हैं बड़े बड़े बंगले मुझे हैप्पीनेस देंगे, बड़ा घर हैप्पीनेस देगा, बड़ा फैसिलिटीज हैप्पीनेस देगा, लेकिन धीमे धीमे उसको डिटैचमेंट प्रोड्यूस होता है. तो see Nishkam acting on the Nishkam Karma Yoga platform led to more detachment, and then Jnana was developed, and then he goes for a Jnana Yoga, and then slowly he goes Dhyan Yoga and other rungs of yoga ladder. So today, now we are in the verse number 2.39, and this verse is going to speak mainly about Nishkam Karma Yoga, transition from uh, Sakam Karma Yoga, sorry, Karma Kand to directly Nishkam Karma Yoga. Krishna did not give here in one sense Karma Yoga directly. He directly is giving Nishkam Karma Yoga because ideally Karma Yoga means Nishkam Karma Yoga. Sakam is not, Sakam is the first step of Karma. So he is giving Nishkam Karma Yoga. He is going to encourage. So you see, there was one particular section in Bhagavad Gita in the last श्लोक we discussed, जहाँ भगवान बोल रहे हैं कि अरे तुम एंजॉय करोगे अर्जुन, फुल एंजॉय करोगे, हेवन में एंजॉय करोगे. तो अभी देखो, अभी प्रॉफिट और लॉस, तुम्हारा कोई लॉस नहीं है, तुम्हारा प्रॉफिट नहीं है, लॉस है. ये डिस्कशन चल रहा था. और अभी अचानक 2.38 श्लोका में कृष्णा ने बोला, अरे प्रॉफिट लॉस छोड़ो यार, क्या तुम बस प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करते हो? प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट नहीं करना चाहिए. तो अर्जुन बोलेगा, अरे भाई अभी तक तो बहुत बातें की, तुम्हारा प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, लॉस ही लॉस है, प्रॉफिट नहीं है, कुछ नहीं है, और अचानक कभी बोलते हो प्रॉफिट लॉस के लिए फाइट नहीं करना चाहिए. तो बोले भाई बिजनेस करना किस लिए चाहिए? तुम बोलते हो बिजनेस करो, ऊपर बोलते प्रॉफिट लॉस के पीछे मत पड़ो. तो बोले नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए. तो बोले दिस इज लाइक टू मच ऑफ अ बिग स्टेप. मतलब काम भी करो. स्पेशली हाउ मेनी ऑफ यू फील इन मैटर ऑफ योर स्टडीज, लाइक समटाइम्स इट इज टोल्ड ना, जस्ट स्टडी एज अ मैटर ऑफ ड्यूटी.
When you are attached to the results, like I want to become first rank, then you study much more better. But when it is told just do as a duty for pleasure of your parents, you feel इतना पुश नहीं आता. कभी आपने ऐसा किया ऑब्जर्व? ऐसा पुश नहीं आता ना, ये हमें जब पैशन आता है ना एकदम कुछ का प्राप्त करने के लिए करते हैं हम, फर्स्ट रैंक लाना है मुझे, तो हम बहुत मेहनत करते हैं. लेकिन यहाँ पे अचानक ही बोल रहे हैं, अरे फर्स्ट रैंक के पीछे मत पड़ो, जस्ट डू एज अ मैटर ऑफ ड्यूटी. तो दिस इज लिटिल डिफिकल्ट स्टेप. सो यहाँ पे वो बोलने वाले हैं, या दिस इज बेटर स्टेप. एक्चुअली एवरी टाइम इन लाइफ वी कैन नॉट बी फर्स्ट रैंक. We should not be too much attached to the first position or whatever. We just do it as a service for the pleasure of Lord. So he said, be attached to your duty. So now 2.39 shloka onwards, Krishna is changing the topic. He's taking him to next step of understanding. That is Nishkama Karma Yoga. So this next shlokas are going to come. Very beautiful shloka sections are going to come. So I'll just give the brief overview of what all things are going to come in upcoming 2.39 onwards. So especially 2.39, he is going to give here. He said कि ज्ञाना is used as a basis to perform duty and not to renounce the duty. So 2.39 shloka will mainly speak about what is buddhi yoga. And Yes. Buddhi Yoga is a motivating principle. Buddhi Yoga is a motivating principle. So benefits of acting in Buddhi Yoga. So Srila Prabhupada will tell about what will happen if you act on the platform of Buddhi Yoga. Now somebody may say Buddhi Yoga का मतलब क्या होता है? So what is Buddhi Yoga? बुद्धि योगा को प्रभुपाद ने कभी कभी कर्मयोग से कंपेयर किया है, और कभी कभी प्रभुपाद ने बुद्धि योग के लिए भक्ति योग भी बोला है. तो दोनों टर्म्स यूज होते हैं. बुद्धि योग मतलब जिसमें इंटेलिजेंस का यूज किया जाता है, मतलब बुद्धि लगाकर काम किया जाता है, तो उसको कहते हैं थॉटफुल काम किया जाता है, उसको कहते हैं बुद्धि योगा. मतलब इंटेंशनली भगवान के लिए, भगवान को प्रसन्न करने के लिए किया गया कार्य, कि चलो मैं भगवान को प्रसन्न करना चाहता हूँ और मेरा दिमाग लगा के मैं ऐसा काम करूंगा जिससे भगवान प्रसन्न होंगे, तो ये हो गया बुद्धि योगा. तो ये कभी कभी कर्मयोग भी हो सकता है और कभी कभी भक्ति योग भी हो सकता है. सो दैट्स वाई ये वर्ड जो है कभी अलग अलग जगह पर यूज होता है. सो यहाँ पे अभी शिला प्रभुपाद बताएंगे 2.39 में कि बुद्धि योग या निष्काम कर्मयोग करने से किस प्रकार से तुम सारे डिफिकल्टी से बाहर हट जाओगे. आगे जाके अब वो बताएंगे इस बुद्धि योग के कैरेक्टरिस्टिक क्या है, क्यों बुद्धि योग के बारे में बोल रहा हूँ मैं तुम्हें. तो वो बोलेंगे कि कुछ भी थोड़ा भी अगर आप बुद्धि योग करोगे, थोड़ा भी निष्काम कर्म योग करोगे तो बहुत फायदा है. थोड़ा सा प्रगति भी कर ली अगर आपने, तो आपको मानव जन्म निश्चित है. मतलब नेक्स्ट लाइफ में आपका जो भी आपने किया लॉस नहीं होगा. सारे भौतिक कार्य जो है, वॉट एवर मटेरियलिस्टिक एक्टिविटीज डू, दे बिकम जीरो एट द टाइम ऑफ डेथ. बट इफ यू एक्ट इन निष्काम कर्म योग, whatever merits you have attained, they will never be at loss. So he will explain in the next shloka 2.40. Krishna will explain to Arjuna this part, that this is the best way of performing work. And little more characteristics of buddhi yoga will be given. If somebody performs this kind of buddhi yoga or bhakti yoga, he will remain very fixed up in spiritual life, he will never deviate. But those who do not do buddhi yoga, or those who do not do nishkam karma yoga, they will have a lot of distractions in their life. And then another theme which will come is what why buddhi yoga is better than karma kanda. So 2.46 तक ये थीम चलने वाला है. So first thing is perform buddhi yoga. Second theme that is going to come is characteristics of buddhi yoga. Third is little more characteristics of benefits of buddhi yoga. Fourth is the compare why karma buddhi yoga or nishkam karma yoga is better than uh, karma kanda. So till 2.46 we'll try to cover today at least, and then we'll go ahead. Hmm? Okay, before that, any other discussions, Prabhu, we had last time? I could not take the points of your devotees. Yes, Kaushik, Prabhu? Prabhuji, I have one question. Prabhuji, Mhm. the constitutional nature of the soul is to render service to the Lord in bhakti. But Prabhuji, you said here that Nishkam Karma Yoga also has his unvanishing results. The result does not vanish.
So how can I understand this, Prabhuji? Because only bhakti have result which will not vanish, because bhakti is eternal. But is Nishkam Karma Yoga also eternal? So its result will not vanish. Yeah, Prabhu, it is not Nishkam Karma, it is Nishkam Karma Yoga. Yoga, Hmm. Nishkam Karma Yoga can be referred as Bhakti Mishra Karma. Acha. Understood, na? Bhakti is there. Without bhakti, that is not going to become yoga only. Some Okay. element of selflessness and some element of desire. Bhakti means basically Rishikesha, Rishikena, Sevanam, Bhakti Ruchyate. Hmm. That is the definition of bhakti. That if you employ your senses in satisfaction of Lord, that is called as bhakti. So in Karma Yoga also, you employ your senses. So there is little bit employment of senses, more focus Hmm. is on benefits. So whenever senses are employed in the pleasure of Lord, that is a bhakti. So Hmm. that's why all these yogas, any other path also, Karma Yoga, Jnana Yoga, Dhyan Yoga, it's a spiritual only. It's a spiritual part. Hmm. It's not materialistic path. So the Ah, benefit is yes. there. Surely Yes. little bit advancement on this path also will, at Ah, least human life is guaranteed. yes, Prabhuji. Thank you, Prabhuji. Okay, any other discussion which we had last time, which we missed? Any vital points from yesterday's class? Basically, we were discussing that Arjuna was initially confused. Like, if I fight, then I will incur a lot of sins. But then, like sorry, Krishna replied in like very other way, like exactly opposite way, that if you not fight, then it will incur sin. So he explained the other two, three verses like that. Yes, bro. Perfect. Any other two more points you can share? Then we'll continue. Roji, you mentioned that violence for Kshatriya and Yeah, animal killing and violence. all the sacrifices for Brahmana is very So violence is important. violence for a non-violence by politician can be a political non-violence by be Kshatriya may be political reason only. Otherwise, violence is important. And I explained good Kshatriyas also and good Brahmanas that they may not even actually kill animals or they may not even actually sacrifice animals they may do it as a okay. Any other? Prabhuji, you were mentioning that mentor has multiple duties. He is a friend, he's a philosopher, and he's a guide. So Yeah. he plays three different roles. And Krishna was playing all the three roles. And when we are performing duties towards Lord Krishna directly, we have no obligation toward demigods or any other. So many relationships we are carrying in this material world. Yes, bro. Perfect, perfect. Yes, bro. That was almost, yeah. Yes, Rohan, bro. Prabhuji, same point which Rishank Good Prabhu told. Okay. Any other point, Prabhu? Prabhuji, you said that you should not give your bhakti for someone else, just like for family members or anyone. Yeah. भगवान के लिए आपके लिए भक्ति कुर्बान. That is a wrong decision. You should not do bhakti ka kurban. Okay. So let's go ahead now. This 2.39 is a very big purport. So I'll try to take certain sections from that. It's a very, very big purport, 2.39. Let's see how much we can cover. Yeah. एषा ते विहिता साङ्ख्ये बुद्धिर्योगे त्वम् इमं शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्मबन्धं प्रहास्यसि. Yes, Prabhu. Yes, Prabhu. Thus far, I have described this knowledge to you through analytical study. Now, listen as I explain it in terms of working without fruitive results. O son of Pritha, when you act in such knowledge, you can free yourself from the bondage of works. Hmm. So he said, now I'm going to explain you a method that is either Buddhi Yoga or Nishkam Karma Yoga. So some Prabhupada refers to Buddhi Yoga or Nishkam Karma Yoga here. ऐसा मेथड बताऊंगा. If you see in our day-to-day life also, like all of us have to go to company, all of us have to go for studies. So much amount of time we are not able to spend in a directly Krishna conscious activity. Or let's say for devotee, everything is bhakti only. But in general, if you see common audience, common people,
they will not be able to devote so much time for core spiritual activities. So he said, there is a formula I'm going to tell you that, okay, how you should work so that you can advance at the same time work, because you will not be able to give a profession like that. So he said, do your profession also, do your duties in such a manner that you will get elevation also. So first method which is given here is that work without fruitive results. Don't go after fruits नहीं करना चाहिए. He said, don't go after that. Second is, then what will be the benefit? That will make you free from the bondage of work. Okay. So, yes, Prue. One paragraph you can read, then let's have a little discussion. Then go ahead. Yeah, quickly read. According to the Nirukti or the Vedic dictionary, Sankhya means that which describes things in detail, and Sankhya refers to that philosophy which describes the real nature of the soul. And yoga involves controlling the senses. Arjuna's proposal not to fight was based on sense gratification. Forgetting his prime duty, he wanted to cease fighting because he thought that by not killing his relatives and kinsmen, he would be happier than by enjoying the kingdom after conquering his cousins and brothers, the sons of Dhritarashtra. In both ways, the basic principle were for sense gratification. Happiness derived from conquering them and happiness derived by seeing kingsmen alive are both on the basis of personal sense gratification, even at a sacrifice of wisdom and duty. Yeah, so basically there are two kinds of sense gratification. One is not personal sense gratification, and one is extended sense gratification. Extended sense gratification means what? We want to see, oh, our family members should enjoy, my relatives should enjoy. I could not enjoy, my mentee should enjoy at least. Then also we feel ना, अरे मेरा मेंटी enjoy करेगा, मेरा मेंटी को पोस्ट मिलेगा, मैं ओसी नहीं बन पाया, मैं पीएम नहीं बन पाया, लेकिन मेरा मेंटी means in one way it is good only, we become happy. But you see, basically there is a subtle desire to enjoy through extended sense gratification. That okay, I could not do, but my son could become the IS officer. He went to America, I could not go to America. So extended sense gratification. Yes, bro. Continue. Krishna therefore wanted to explain to Arjuna that by killing the body of his grandfather, he would not be killing the soul proper. And he explained that all individual persons, including the Lord himself, are eternal individuals. They were individuals in the past, they are individuals in the present, and they will continue to remain individuals in the future because all of us are individual souls eternally. We simply change our bodily dress in different manners, but actually, we keep our individuality even after liberation from the bondage of material days. An analytical study of the soul and the body has been very graphically explained by Lord Krishna. And this descriptive knowledge of the soul and the body from different angles of vision has been described there here as Sankhya in terms of Nirukti dictionary. This Sankhya has nothing to do with Sankhya's philosophy of the atheistic Kapila. Long before the impostor Kapila Sankhya, the Sankhya philosophy was expounded in the Srimad Bhagavatam by the true Lord Kapila, the incarnation of Lord Krishna, who explained it to his mother Devhuti. It is clearly explained by him that the Purusha or the Supreme Lord is active and that he creates by looking over the Prakriti. This is accepted in the Vedas and the Gita. The description in the Vedas indicate that the Lord glanced over the Prakriti or nature and impregnated it with atomic individual souls. All these individuals are working in the material world for sense gratification, and under the spell of material energy, they are thinking of being enjoyers. This mentality is dragged to the last point of liberation, when the living entity wants to become one with the Lord. This is the last snare of Maya or sense gratification illusion, and it is only after many births of such sense gratificatory activities that the great soul surrenders unto Vasudev, Lord Krishna, thereby fulfilling the search after the ultimate truth. Yeah, so Srila Prabhupada here is telling about mainly 2 points. There are different kinds of Sankhya. One is called as atheistic Sankhya, and one is called as devotional Sankhya or spiritual Sankhya also. So there was one Kapila Dev. We know one Kapila Dev. Whenever we hear the word Kapil Dev, I remember still the cricketer batsman Kapil Dev who was captain of Indian team. But here that Kapila is not being spoken. This Kapila, there are two kinds of Kapila Dev.
One Kapila is atheistic Kapila, and he spoke mainly on atheistic philosophy about Sankhya. And but Prabhupada says we are referring here to Kapila, the son of Devahuti. So that Kapila. Second part, Srila Prabhupada is mentioning about what is the last snare of Maya. He said, last snare of Maya, that even after entering into spiritual understanding, somebody, if he gets a wrong understanding and he thinks that at the last point of liberation, living entity only becomes the Lord. And you see the big spiritual leaders, hundreds of spiritual organizations, to the extent huge, big leaders, they think that way, that at the end of liberation or after I get liberated, I'll become Narayan. I'll become. So this is also coming under the category of sense gratification. And this is the last snare of Maya. Last snare मतलब उसने माया को इतना ओवरकम कर लिया है, सारे भौतिक सेंस ग्रेटिफिकेशन को छोड़ दिया है, सब कुछ कर दिया है, लेकिन किसी भक्त का टच नहीं मिला उसको, किसी बोनाफाइड वैष्णव का टच नहीं मिला है। तो वो माया के लास्ट स्नेयर के अंदर फंस गया। वो सोचना चालू कर दिया कि आई एम ओनली द लॉर्ड, आई एम गोइंग टू बिकम लॉर्ड, और बेचारा फंस गया। बट इट इज वेरी रेयर दैट आफ्टर सो ह्यूज somebody comes and surrenders to Lord Vasudev. He is such a rare person, very very rare person. So सेंस ग्रेटिफिकेशन के अलग अलग स्तर बताए। पहला पर्सनल सेंस ग्रेटिफिकेशन, दूसरा सेंस ग्रेटिफिकेशन जो है वो है एक्सटेंडेड सेंस ग्रेटिफिकेशन, चलो मेरे मेरे लिए नहीं, मेरे रिलेटिव्स के लिए। तीसरा, तो यहाँ पे बताया कि लास्ट, जो लास्ट स्टेज आता है ना, लास्ट लास्ट आता है, पहले आता है मैं, फिर मेरा परिवार, फिर मेरा मेरा सोसाइटी, फिर मेरा कास्ट, फिर मेरा गांव, मेरा महाराष्ट्र, फिर मेरा कंट्री, फिर मेरा वर्ल्ड, और लास्ट में आता है कि मैं ही भगवान। तो देखो सेंस ग्रेटिफिकेशन का कितना बड़ा कवरिंग है हमारे ऊपर, एक एक कवरिंग से बाहर निकलना है। अभी हम बहुत बार तो पर्सनल सेंस ग्रेटिफिकेशन लेवल से ही बाहर निकल नहीं पाते, लेकिन ये सब एक सेंस ग्रेटिफिकेशन के अलग अलग लेयर्स है। सो यहाँ पे इसलिए सांख्य योग दिया, ताकि हमें समझे कि हम एक सिंपली ड्रेस है हमारा, ये हम ड्रेस को बदल रहे हैं बार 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 बार। तो इससे ये रीजन इसके लिए दिया गया था। अभी आगे अ, जब कोई व्यक्ति बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर को सरेंडर करता है और उनके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करता है, तो वो इस सेंस ग्रेटिफिकेशन के चक्कर से बाहर निकल सकता है। यस प्रो, आगे पढ़िए, कोई नेक्स्ट किसका है, पढ़िए। Yes, Prabhu. Arjuna has already accepted Krishna as his spiritual master by surrendering himself unto him. Sisyasteham siddhimam tvam prapannam. Consequently, Krishna will now tell him about the working process of Buddhi Yoga or Karma Yoga. In other words, the practice of devotional service only for the sense gratification of the Lord. This Buddhi Yoga is clearly explained in chapter 10, verses 10, as being direct communion with the Lord, who is sitting as Paramatma in everyone's heart. But such a communion does not take place without devotional service. One who is therefore situated in devotional or transcendental loving service of the Lord, or in the other words, in Krishna consciousness, attain to this stage of Buddhi Yoga by the special grace of the Lord. The Lord says, therefore, that only to those who are always engaged in devotional service out of transcendental love does he award the pure knowledge of devotion in love. In that way, the devotee can reach him easily in the ever blissful kingdom of God. Yeah, so here Prabhupada is mentioning about Buddhi Yoga. So he said Prabhupada is referring mainly Buddhi Yoga to Bhakti only. Prabhupada is not keeping it as Nishkam Karma Yoga. He said Buddhi Yoga means use your intelligence in service of Lord, and Prabhupada is referring to the 10th chapter wala Buddhi Yoga. He said that there is Chatur Shloki Bhagavad Gita, na Aham Sarvasva Prabhavo Matta Sarvam Pravartate, and that entire four verses of Chatur Shloki Bhagavad Gita is going to come. So he said Prabhupada is saying that is to be Bhakti Yoga, and somebody is in practicing Buddhi Yoga, he becomes he directly communicates with the Lord, he directly interacts with the Lord. So Prabhupada is mentioning here about Bhakti means thinking about sense gratification of Lord. Everyone has to think about sense gratification of someone. So when we think about sense gratification of ourselves, that is Maya.
When we think about sense gratification of our relatives and parents and friends, that is also one layer of Maya. When we think of country, nation, or to the extent, so we say that is all Maya. But if you want bhakti, in one words, bhakti means gratify the senses of Lord. That is bhakti. Yes, bro. Next, continue. Yes, Prajit. Thus, the Buddha Yoga mentioned in this verse is the devotional service of the Lord. And the word Sankhya mentioned herein has nothing to do with the atheistic Sankhya Yoga enunciated by the impostor Kapila. One should not therefore misunderstand that the Sankhya Yoga mentioned herein has any connection with the atheistic Sankhya. Nor did that philosophy have any influence during that time. Nor, nor would Lord Krishna care to mention such godless philosophical speculations. Real Sankhya philosophy is described by Lord Kapila in the Srimad Bhagavatam, but even the Sankhya has nothing to do with the current topics. Here, Sankhya means analytical description of the body and the soul. Lord Krishna made an analytical description of the soul just to bring Arjuna to the point of Buddhi Yoga or Bhakti Yoga. Therefore, Lord Krishna's Sankhya and Lord Kapila's Sankhya, as described in the Bhagavatam, are one and the same. They are all Bhakti Yoga. Lord Krishna said, therefore, that only the less intelligent class of men make a distinction between Sankhya Yoga and Bhakti Yoga. Sankhya Yoga prathag bala pravadanti na pandita. Of course, atheistic Sankhya Yoga has nothing to do with Bhakti Yoga. It the unintelligent claim that the atheistic Sankhya Yoga is referred in the Bhagavad Gita. Should I continue? Continue. Yes. One should therefore understand that Buddha Yoga means to work in Krishna consciousness, in the full bliss and knowledge of devotional service. One who works for the satisfaction of the Lord only, however difficult such work may be, is working under the principle of Buddha Yoga and finds himself always in transcendental bliss. So beautiful statement. See, some are like the golden purpose of Srila Prabhupada. Na? One who works for the satisfaction of the Lord. However difficult that work may be, is working under the principles of Buddha Yoga. And such a devotee will always be in the transcendental bliss. So there are so many examples that somebody working only for the satisfaction of Lord and spiritual master also. So you see example of Anantacharya. Anantacharya went to Tirumala Hills for the satisfaction of Lord Venkateshwara, for the satisfaction of his guru, on the orders of his guru Ramanujacharya. And what kind of difficult work it was. And because of that, he was always in a bliss, although it was a very tough. His wife was pregnant, with pregnant wife doing this kind of such a heavy task of raising a garden. So Srila Prabhupada also going to Western countries for the pleasure of Lord only, on the order of his spiritual master. So he said, no matter how difficult the work may be, if somebody is working for the satisfaction of Lord, is a great pleasure. That's what Bhaktivinoda Thakur also says. तोमार सेवाए यदि होए दुख यही तो परम सुख. So he says, तुम्हार सेवाए यदि होए दुख यही तो परम सुख. In rendering service to you, Lord, whatever difficulties are encountered, they become my parama sukha. So this is the beauty of Buddhi Yoga, or here Bhakti Yoga, that even the pains are pleasure producing. In Bhakti Yoga, pain is equal to pleasure. So whatever kashta we are taking is also pleasure in Bhakti Yoga. Yes, bro. Complete that paragraph. Yes. By such transcendental engagement, one achieves all transcendental understanding automatically by the grace of the Lord, and thus his liberation is complete in itself, without his making extraneous endeavors to acquire knowledge. There is much difference between work in Krishna consciousness and work in fruity results, especially in the matter of sense gratification for achieving results in terms of family or material happiness. Buddhi Yoga is therefore the transcendental quality of the work that we perform. Yeah. So yeah, perfect. So here the topic of Jnana Yoga, Sankhya Yoga.
is concluded, and now there is a jump which is being done to Nishkama Karma Yoga. So that topic we are going to now switch in. So next shloka, the very famous shloka. I think all devotees might be knowing this. You might have quoted this hundreds of times. So this is talking about how little if somebody works on the platform of duty, not attached to the fruits, and somebody acts on this platform, then swalpam api asya dharmasya trayate mahato bhayat. Okay, what is mahato bhayat? Quiz time for all of you. What is mahato bhayat? Greatest danger. Okay, what is that greatest danger? Sorry. Sliding down into lower species. Yes, like losing human body mainly. Losing human body and gliding down to the animal species. So he said, in case if you do a platform, always do work on the platform of duty, at least will not become animal in the next life. And the most dangerous bhaya which is there for people, that will not come. Yes, bro. नेहा विक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पम् अपि अस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्. Yes, bro, please read. In this endeavor, there is no loss or diminution, and a little advancement on this path can protect one from the most dangerous type of fear. Little bit advancement. Even in case you stopped, you came to bhakti, you came to spiritual path, suddenly you stopped without completion. There is no sin also, but there is a great gain. There is a great gain. Little bit done, lot is won. Little bit done, lot is won. So that is the beauty of spiritual life. So yes, bro. Quickly read small part. Purport: activity in Krishna consciousness or acting for the benefit of Krishna without expectation of sense gratification is the highest transcendental quality of work. Even a small beginning of such activity finds no impediment, nor can that small beginning be lost at any stage. Any work begun on the material plane has to be completed. Otherwise, the whole attempt becomes a failure. But any work begun in Krishna consciousness has a permanent effect. Even though not finished, the performer of such work is therefore not at loss, even if his work in Krishna consciousness is incomplete. 1% done in Krishna consciousness bears permanent results, so that the next beginning is from the point of 2%. Whereas in material activity without 100% success, there is no profit. Ajamila performed his duty in some percentage of Krishna consciousness, but the result he enjoyed at the end was 100% by the grace of the Lord. There is a nice verse in the connection in Srimad Bhagavatam. Tvekta swadharmam charanam bhujam harer bhajan pakva dhapate tato yadi yatra kva vabhadram abud amushyat kim ko vridapto bhajatam swadharmata. If someone gives up his occupational duties and work in Krishna consciousness and then falls down an account of not completing his work, that loss is there on his part. And what can one gain if one performs his material activities perfectly? Or as the Christian says, what profit a man if he gain the whole world, it suffers the loss of his eternal soul. Material activities and their results end with the body, but work in Krishna consciousness carries a person again to Krishna consciousness, even after the loss of the body. At least one is sure to have a chance in the next life of being born again as a human being, either in the family of great cultural Brahmana or in rich aristocratic family that will give one a further chance for elevation. That is the unique quality of work done in Krishna consciousness. Yeah. So this is the unique quality of work done in Krishna consciousness, that there is no loss. Little bit done on this path. So who said this shloka? Taktva sadharmam. Anyone knows who has spoken this shloka?
Narad Muni Brushi. To To what? Don't know Brushi. किसको 5th चैप्टर में किसको बताएंगे? Vasudev. Yeah, yeah. He said, this is the beauty of scripture. Like sometimes some people complain, na? And sometimes a devotee also feels, oh कृष्ण, लगता है मैं थोड़ा भक्ति में ना जल्दी जल्दी आ गया, थोड़ा लेट आता तो अच्छा होता, मेरे थोड़े मटेरियल ड्यूटीज अच्छे से कंप्लीट हो जाते हैं, मैंने थोड़े मटेरियल ड्यूटीज निगलेक्ट कर लिए भक्ति में आने के बाद, मैंने थोड़ा सा और पीएचडी ले लिया होता है, एक दो और डिग्री उसके बाद आता तो कितना अच्छा होता. Or sometimes some people feel I did not deal so much nicely with relatives because I took to bhakti, or I could not pay. Means this sometimes may happen. So, but here it is said, even if somebody doesn't perform his occupational duties much so better way, he's a little weak in performing his occupational duties, not very good learned, but he does his bhakti nicely. He said there is no loss actually. But somebody who performs all his material duties very perfectly, is a very charitable person, is doing that, is doing all responsibilities properly, but he did not practice spiritual life sincerely or even a short duration of time. So he said there is no much gain in that way. So that's why this is the beauty of work done in Krishna consciousness. 1% done in Krishna consciousness bears a permanent result. Every mala, every round which is done, every day we are increasing our bank balance. We should know that every day when we are chanting, with every chanting of Mahamantra, our bank balance is increasing. So much increasing. And next life, this balance is going to come. But on the other hand, all sorts of material achievements which we are doing, they are not going to continue in the next life. Even if I happen to be Albert Einstein in this life, next life again I have to start with A for apple and B for a boy, C for cat. In next life I cannot claim I was Albert Einstein in the last life. You directly give me Nobel Prize and again. No, they say, beta, you again go to school. But this is the beauty of bhakti. And we can clearly see that there are certain devotees who come to bhakti or they come to our centers, they make a very fast shift in progress. इतना फटाफट भक्ति पकड़ते हैं, एकदम ऐसे हॉट तवे की तरह पकड़ते हैं. हॉट तवे के ऊपर आप थोड़ा सा पानी, एक एक बूंद पानी डालो, फुस क्या हो जाता है. और कुछ लोग बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि मालगाड़ी की तरह गाड़ी चल रही है. मालगाड़ी और एक्सप्रेस ट्रेन में फर्क पता है ना? मालगाड़ी जो है हर प्लेटफॉर्म पे रुकती है और हर प्लेटफॉर्म के बीच में भी रुकती है, और पूरा काला काला कोयला लेके जाती है बाहर, एकदम डुगुक डुगुक चलती है, कोई सिग्नल देता नहीं उसको, मालगाड़ी को. लेकिन एक्सप्रेस ट्रेन जो है वो आती है कब चली जाती है पता नहीं चलती है. So he said, why like that? Because there is a performance, there is a track record of doing some amount of sukruti in the last life. And that's why. So little bit done in Krishna consciousness, there is a great victory. So sometimes, like I remember there was one devotee, he was connected to our center many years before, and he was serving one of the very great disciples of Srila Prabhupada. He was serving Param Pujya Jayapataka Swami Maharaj. So to the extent he was so personally serving him, he was even massaging Maharaj, he was cleaning, brushing, everything he was doing, and it was such a like very rare seva. But I was little worried about him because he was to do so much hard work, but थोड़ा सा साधना अपना निग्लेक्ट करते थे अच्छा खासा. I used to tell him, Prabhu, you are serving great devotees, but you should also take care of that you listen from him. Don't take cheaply, because otherwise, if you just do material activities, it may become cheap. So we should tell him, but somehow, unfortunately, he became little lax in that regards. And to the extent he was replying the mails of Maharaj, he was taking it, and he sometimes became heavy with the devotees. Heavy with the devotee होता है ना, एकदम कड़क हो गया है, महाराज नहीं है, तुम बाद में आना, ये करना. So started offending little bit devotees because of the position. And unfortunately, थोड़ा distract हो गया, मतलब भक्ति से. He got distracted. And now it became out of Krishna consciousness, although initiated devotee, everything. Then once you are discussing with Radhe Shampoo and all, वो क्या हो गया एकदम इतना अच्छा डिवोटी डिस्ट्रैक्ट हो गया. Why? Because he said unfortunately offenses in the path of bhakti, but got distracted. But Rojo was saying this devotee has performed such a millions of lives of advancement in a short duration. Whether whatever 1 year में जितना उन्होंने सेवा किया है, इतना millions of times advancement मारा है कि जो हम नॉर्मल कोर्स ऑफ भक्ति में आई थिंक कितना लाइफ टाइम लगेगा हमको पता नहीं है. तो कोई लॉस नहीं हुआ है उसका.
आएगा कुछ समय में, वापस आ जाएगा डीओटी भक्ति में वापस, और फुल स्पीड से प्रोग्रेस करेगा. सो मेनी एग्जांपल्स वी हैव सीन लाइक दैट. Somebody goes out of Krishna consciousness for some duration of time, or getting distracted, but when he comes back, he goes back with a very heavy high speed jet speed, he goes back in Krishna consciousness. So there is never a loss. Yes, Swapnil Prabhu. Yes, Guruji. So it is explained that in the devotional activities, after doing that, and if we lose lost that track, then there is no loss. We'll start from that end. But other point I have heard that in the CC it is mentioned that if we offend the Vaishnavas by chanting, we will go to hell. Like that. So like how to understand these both statements? Actually, going to hell is not an obstacle in bhakti. These are two different bank accounts. There are like different bank account ना. भक्ति में या स्पिरिचुअल लाइफ में हमने लेट से भक्ति में जो भी इन्वेस्ट किया है हमने, वो उसका एक बैंक अकाउंट है जिसका नाम है इटर्नल बैंक अकाउंट. तो एक बिट इटर्नल बैंक अकाउंट में इन्वेस्ट होता है. तो और वो बैंक अकाउंट कभी लॉक नहीं होता. आप चाहे कहीं भी चले जाओ, कोई भी बॉडी में चले जाओ, एनिमल बॉडी में भी अगर व्यक्ति चला गया इन केस कोई रीजन से, अपराध की वजह से या कोई रीजन से एनिमल बॉडी में भी चला गया, लेकिन वो इटर्नल बैंक अकाउंट जो है उसका कभी खाली नहीं होता. और दूसरा बैंक अकाउंट है जिसका नाम है दिवाला बैंक अकाउंट. दिवाला बैंक अकाउंट में कितना भी आप डालो अमाउंट, उसकी दिवाली चलती है, उड़ जाता है वो, और नए बॉडी में कंटिन्यू नहीं करता, दिवाला लग जाता है उसका. सो इसे इटर्नल बैंक अकाउंट जो है वो कंटिन्यू करता है. सो अगर कोई हेल में भी गया है प्रभु, तो उसका मतलब ऐसा नहीं है कि उसका वो इटर्नल बैंक अकाउंट खत्म हो गया है. हेल्थ से वापस आएगा, उसमें से वापस निकालेगा और चलता रहेगा. सो और दूसरी बात, सीसी का जो आपने एग्जाम्पल किया है वो वैसा नहीं कि हेल जाएगा करके, वो चैंटिंग करता है तो हेल कैसे जाएगा. लेकिन दिस इज मेनली अबाउट समबडी ऑफेंडिंग अ डिवोटी. So somebody commits offense to the, that is a shloka na, jiva himsa kutinati nishiddhachar. So he said these are all like weeds on the path of bhakti, weeds. So he said this is to warn us, this is to warn us that Prabhu, please do not commit Vaishnava aparadh, please do not take chanting so lightly, that the same chanting which is going to liberate you, the same chanting can even degrade you if it is not done with the proper attitude, if it is done in an offensive manner. The same chanting done in an offensive manner can make your path to hell. So basically this is to warn us that do chanting with a proper attitude, don't do with an offensive attitude towards Vaishnava, offensive attitude towards. So that's the 10 offenses which we chant. They are like warning us again and again that if you do that 10 offenses, then it's a very risky path. But amazing thing is, even after going to hell, your eternal bank account is not lost. That bank account will continue even after going to hell also. And once you come back, again it will continue. So the eternal bank account is never locked like that. Thank you, Guruji. Yes. Hare Krishna. So now, having said this, so till now, yes, Tejas Prabhu. Prabhuji, the translation is saying little endeavor on this path. So this path, firstly, it is that bhakti that is there, but is it also Nishkam Karma Yoga? Yeah. Means that only Karma Mishrit Bhakti. It's a Buddhi Yoga. Yeah, little Buddhi Yoga or Nishkam Karma Yoga. Nishkam Karma Yoga is very, very close to Bhakti in some sense. It is like next very close to Jnana and very close. There are a lot of similarities in Nishkam Karma Yoga and Bhakti. But थोड़ा डिफरेंस है, एटीट्यूड का डिफरेंस है बस. सो एक्चुअली सब चीज़ों को ना चेंज करने वाला जो चीज़ है वो एटीट्यूड है प्रभु. दैट्स व्हाई हम बार बार बोलते हैं ना, एडवांसमेंट इन कृष्णा कॉन्शियसनेस डिपेंड्स ऑन द एटीट्यूड ऑफ अ फॉलोअर. सो हर योग, एक योग को दूसरे योग में कन्वर्ट करने वाला जो चीज है, जैसे कर्म कांड से कर्म योग, सब कुछ सेम ही दिखेगा आपको, बहुत कुछ सेम दिखेगा. ये भी यज्ञ करता है, वो भी यज्ञ करता है, ये भी भगवान के पास आता है, वो भी भगवान के पास आता है. सब कुछ जो है वो एटीट्यूड. तो दो भक्त चैंटिंग करते हैं, दोनों के भक्त में चैंटिंग में फर्क क्या आता है? एटीट्यूड एक फर्क लाता है. एक व्यक्ति उसको ब्लिसफुल की तरह कंसिडर करता है, एक व्यक्ति उसको बर्डन की तरह कंसिडर करता है. तो अब कुछ एटीट्यूड पे है. तो हमारा जो मूवमेंट है वो, इसलिए प्रभुपाद ने बोला कृष्णा कॉन्शियसनेस मूवमेंट, एटीट्यूड फॉर्मेशन मूवमेंट है. सही एटीट्यूड डेवलप करो, सब कुछ हो जाएगा. सो दैट्स व्हाई एटीट्यूड डिटरमाइंस योर अल्टीट्यूड इन स्पिरिचुअल लाइफ. बोलते हैं ना एक स्टेटमेंट, हम रिडल बोलते हैं, इट्स नॉट योर एप्टीट्यूड बट इट इज योर एटीट्यूड
which determines your altitude in spiritual life. So not aptitude, but your attitude. And we know South Indian Brahmana is the best example. South Indian Brahmana did not have much aptitude. उसका बुद्धि इतना काम नहीं करता था, पर उनका एटीट्यूड बहुत परफेक्ट था, एंड उसको चैतन्य महाप्रभु का एम्ब्रेस मिल गया. सो इट इज एटीट्यूड. सो यहाँ पे जो बताया है निष्काम कर्म योग में, या प्रभुपाद ने एक अच्छा बात किया है. प्रभुपाद ने हमको हर चीज भक्ति ही बताई है. तो कभी कभी बाहर के लोग जो है हमको आरोप लगाते हैं प्रभुपाद पे, क्या प्रभुपाद ने पूरा भक्तिमय कर दिया पूरे भगवद गीता को. प्रभुपाद, क्योंकि आप सोचो, एक सिंपल उदाहरण देता हूँ मैं क्यों ऐसा होता है. जो हमारे आचार्य लोग होते हैं प्रभु, वो बहुत हाई हाई लेवल पे है. आपसी विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर. हम्म विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कौन है? मंजरी है. मंजरी. तो जब वो परपट देंगे ना, वो परपट देंगे तो उनके परपट मंजरी के लेवल के परपट भी आएंगे, काफी एसोटेरिक परपट्स आएंगे एकदम. एसोटेरिक मतलब वो कृष्णा को देखेंगे तो अलग ही रूप से देखेंगे वो. मतलब उनको यशोदा दामोदर वाला पास टाइम इतना इतना नहीं आएगा. उनको गोपी वाले, क्योंकि गोपी है ना, गोपी है मंजरी है, उनको वही दिखने वाला है सब जगह पर भी. यशोदा जो है, यशोदा कृष्णा को कभी मदन मोहन नहीं बोलेगी. कभी सुना है कृष्णा को मदन मोहन बोलेगी? ए मदन मोहन, क्यों नहीं बोलेगी यशोदा मदन मोहन? बिकॉज शी इज मदर. हाँ, उनको मदन नहीं लगेंगे, उनका बेटा है वो. उनको मदन क्यों बोलेंगे? गोपी मदन मोहन बोलेंगे, या हम मदन मोहन बोल सकते हैं. लेकिन कृष्ण माता यशोदा को नहीं बोलेगी वैसा. वैसे ही कुछ नाम है जो गोपी कभी कृष्ण को नहीं बोलेगी, जो वात्सल्य वाले नाम है. तो हमारे आचार्य जो है, उन लोगों ने उस टाइप का कमेंट्री दिया है. तो वैसे ही हमारे प्रभुपाद जो है, उनको भक्ति दिखता है हर जगह पर. उनको भक्ति दिखता है. सो इस दैट्स व्हाई भक्ति वेदांत परपट्स. भक्ति वेदांत परपट्स, अब प्रभुपाद को पता है ये लोग गलत कंक्लूजन पे आ जाएंगे, कुछ तो फंस जाएंगे. तो सब जगह प्रभुपाद ने भक्ति दी है. दैट इज हिज ग्लोरी. आउटसाइड स्कॉलर्स में कंडेम बस कि प्रभुपाद बोले मैं तुमको इनडायरेक्ट कंक्लूजन दिया नहीं है, तुम कोई भी श्लोक पढ़ो तुमको भक्ति मिलने वाला है. दैट्स हमारे लिए भगवद गीता बहुत स्पेशल है. भगवद गीता का हर वर्ष हमारे लिए भक्ति है, भक्ति योगा है. दैट इज, जैसे कोई कामी व्यक्ति होता है, कामी व्यक्ति को काम ही दिखता है हर जगह. वो हैंडकरचिप देखे माता जी का, उसको काम दिखता है. वो माता जी का कोई भी देखा तो काम ही दिखता है उसको. तो वैसे ही जो डिवोटी होता है उसको भक्ति दिखता है हर जगह पर. सो टेक्निकली इफ यू सी इट, द वर्स में रिलेटेड टू निष्काम कर्म योग और एनीथिंग, बट बिकॉज इज अ योगा लैडर. और एक कॉमन सिंपल बात पर वो प्रोपद भक्ति क्यों बोल रहे हैं? दिस आर द लोअर रंग्स ऑफ लैडर. जैसे कि एक सिंपल उदाहरण देता हूँ मैं आपको. लेट से कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, तो जो प्रिविलेजेस सॉफ्टवेयर इंजीनियर को मिलते हैं, वो प्रिविलेजेस सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर को मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? जो सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर को मिलेंगे, यस वो प्रभु. मैनेजर को मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? यस प्रभु. सबसेट है वो, सबसेट है. तो अगर निष्काम कर्मयोग का ये बेनिफिट है, तो भक्ति योग का कितना होगा? मतलब 20,000 रुपये पगार जो है, या कैब फैसिलिटी, कैब फैसिलिटी अगर मैनेजर को मिल रहा है, तो सीईओ को मिलेगा क्या? सीईओ को तो फ्लाइट मिलेगा ना, सीईओ को तो फ्लाइट भी मिल जाएगा. सो दैट्स वाई अब निष्काम कर्मयोग के लेवल पे इतना बेनिफिट मिल रहा है, तो भक्ति योग के लेवल पे क्या मिलने वाला है? बहुत मिलने वाला है. तो इसलिए प्रभुपाद उसको भक्ति योग पे ही लेते हैं. He doesn't want us to become software engineer. He said you can become CEO only directly. Take to Bhakti Yoga. So Prabhupada is giving that way. So now next shloka is a very famous shloka. I think one of the most important shlokas for our all ISKCON devotees. With the shloka which changed the life of Srila Prabhupada. And Srila Prabhupada decided that I want to dedicate my life in the service of Guru. What is that shloka? Who knows? Without saying, you have to tell. Without saying, you can. Who can tell that shloka? Raise your hand. रोजे रोजे एक्चुअली द मीनिंग इज इररिजोल्यूट. मतलब रिजोल्यूशन नहीं आ सकता इंटेलिजेंस में. Yes, बुद्धि के Ravi Prabhu. प्रथाएं. Recite the shloka without saying. व्यवसायत्मिका बुद्धि Okay. आगे. समाधान. कौन किसको आता है? प्रभु जी, मैं ऑडिबल? या व्यवसायात्मिका बुद्धि एकेह कुरु नंदन बहुशाखा अनंतश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम. Jai sadhu sadhu sadhu. So he said this is the famous shloka of Bhagavad Gita. And ये श्लोका क्यों आ रहा है? So these are the characteristics of बुद्धि योगा. So till now भगवान ने बताया कि बुद्धि योग करो या निष्काम कर्म योग करो. तो जो निष्काम कर्म योग करता है, बुद्धि योग करता है, उसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? उसका कैरेक्टरिस्टिक्स है उसका मन जो है वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होता, वो फिक्स्ड अप रहता है एकदम. वो इधर उधर नहीं रहता, वो एकदम मिशन में फिक्स अप रहता है. तो ये उसका कैरेक्टरिस्टिक्स है. सो 2.41.
Yes, bro. व्यवसायात्मिका बुद्धिर् एकेह कुरु नन्दन बहुशाखा हि अनन्ताश्च बुद्धयो अव्यवसायिनाम्. Yes, bro. Please host and read. Those who are on this path are resolute in purpose, and their aim is one. O beloved child of the Kurus, the intelligence of those who are irresolute is many branched. So resolute and irresolute. Resolute मतलब फिक्स अप, जो एकदम फिक्स्ड अप है, और जो irresolute है, जो अपने ड्यूटी को अच्छे से नहीं करता, उसका बुद्धि इधर उधर भटकता है. लेकिन जो अपने ड्यूटी को एकदम अच्छे से निभाता है, उसको हमेशा फोकस्ड रहता है. तो यहाँ पे बेसिकली अगेन एनकरेज किया जा रहा है, ड्यूटी को फोकस तरीके से करो. सो वंस अपॉन अ टाइम ऐसा कहा जाता है ना, एक फेमस स्टेटमेंट है, अगर आपको इंटरनल मैनेजर को कोई सेवा देना है तो किसको देना चाहिए? जो एकदम बिजी रहता है उसको देना चाहिए, या जो एकदम खाली रहता है उसको देना चाहिए? किसको देना चाहिए प्रभु? जो बिजी है उसको देना चाहिए। क्यों बिजी? वो तो करेगा ही करेगा, सम अदर ही विल मैनेज हिज टाइम। हाँ, वो फोकस्ड है एकदम, उसको ज्यादा ये नहीं, आपको दे दो एक काम, दे दो कर देगा. जो बहुत खाली है ना, बोलेगा हाँ प्रभु जी कर दूंगा ना, बहुत टाइम है, आराम से बहुत टाइम है. तो थोड़ा ये करेगा, प्रसाद खाएगा, थोड़ा देर से, हाँ प्रभु जी आफ्टरनून में कर दूंगा, इवनिंग में कर दूंगा. He said is because his intelligence is many branched. So he said, be focused on those who are focused on the duty. These are the characteristics of yoga. That those who are focused on the duty, then their intelligence is very pakka. But those who are not, their mind is carried away by so unlimited desires for sense gratification. So what is Vyavasayatmika Buddhi? See, Prabhupada gives a very Bhaktivedanta purport here. Hmm? That what is the Vyavasayatmika Buddhi? Fixed up intelligence किसको कहते हैं? मतलब कोई व्यक्ति की बुद्धि बहुत पक्की बन गई है एज अ डिवोटी, क्योंकि प्रभुपाद ने डिवोटीज के लिए पर्पट दिया है. प्रभुपाद सबको डिवोटी बनना चाहते हैं, तो देखो क्या लिखा है, बढ़िया. A strong faith that by Krishna consciousness one will be elevated to highest perfection of life is called Vyavasatmika intelligence. The Chaitanya Charitamrita Madhya 22.62 states, Shraddha, Shraddha Shabde श्रद्धा Vishwasa शब्दे Kahe विश्वास कहे सो दृढ़ निश्चय Nishchay कृष्ण Krishna भक्ति कैले सर्व कर्म कृत होए. Faith means unflinching trust in something sublime. When one is engaged in the duties of Krishna consciousness, he need not act in relationship to the material world with obligations to family traditions, humanity, or nationality. Fruitative activities are the engagements of one's reaction from past good or bad deeds. When one is awake in Krishna consciousness, he need no longer endeavor for good results in his activities. When one is situated in Krishna consciousness, all activities are on the absolute plane, for they are no longer subject to dualities like good and bad. The highest perfection of Krishna consciousness is renunciation of the material conception of life. This state is automatically achieved by progressive Krishna consciousness. Yeah, so this is the highest perfection of Krishna consciousness. That, okay, give up the materialistic conception of life. Prabhupada is mentioning here. Second thing is, faith means unflinching trust in something sublime. So these are like golden statements. Actually, we should memorize the such statements. We can make a quotes out of this. These are like quotes wala statement. Faith means unflinching trust. Unflinching मतलब आंखें बिना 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 सोचे समझे, मतलब बोला मतलब है, ऐसा होने ही वाला है. वेदा ऐसा होता है ना, वेदास डाउट नहीं है. फेथ मीन्स नो डाउट, such a trust that unflinching trust in something sublime. And what kind of trust we should have? That if I engage in Krishna consciousness, my life is going to be perfect. I am never going to be a loser in any way, never. That is a faith a devotee should have, and that is called as uh, Vyavasayatmika intelligence. That I am never going to be a loser in any sense by performing bhakti, neither materially, neither spiritually. Sometimes it appears that because I took bhakti very seriously, I lost something on the material part. It may appear like that. Okay, something is done, you could not manage your balance your life properly, address the need. But one should have a firm faith that way, that no, if I'm engaged in Krishna consciousness, I can never be loser in any sense. So, and Prabhupada is very giving confidence that okay, your all obligations of the world to family, humanity, nationality are automatically taken care. So the best thing to be done is devotional service.
You don't have any debts to pay to nation, humanity, family traditions, anything. So, like once upon a time, like a certain family member in the family may not be cooperative, and he wants to become a devotee. So ideally, devotees can try whatever best possible to keep a good relationship with every family member. But on the like Srila Prabhupada, he tried a lot, but his wife was not cooperative. Wife was after tea, and wife was after little bit material desires. So Prabhupada said, now what to be done? In one sense, if you see, Prabhupada might have felt bad. Oh, I could not make my sons into devotee properly. I could not make my wife into devotee. Prabhupada said that is so. In one sense, he was a failure. No? Prabhupada could not make his wife proper into devotee. Neither is one of the son also could not become devotee. So in one way, it is loss. But no, there are no obligations to family traditions. He said, if I take to Krishna consciousness, if I surrender my life to Krishna, Krishna will take care of rest, everything else. That is a faith. That is called a Shraddha. So, यहाँ पे Prabhupada is saying the highest perfection of Krishna consciousness is renunciation of material conception of life. Now, how does resolute ऐसा determination कैसे आएगा? Yes, Prabhupada. The resolute purpose of a person in Krishna consciousness is based on knowledge. Vasudeva Sarvamiti Sa Mahatma Sudurlabha. A person in Krishna consciousness is the rare good soul who knows perfectly that Vasudeva or Krishna is the root of all manifested cause. As by watering the roots of a tree, one automatically distributes water to the leaves and branches, so by acting in Krishna consciousness, one can render the highest service to everyone, namely self, family, society, country, humanity, etc. If Krishna is satisfied by one's action, then everyone will be satisfied. Service in Krishna consciousness is, however, best practiced under the able guidance of a spiritual master who is a bona fide representative of Krishna, who knows the nature of the students and can guide him to act in Krishna consciousness. As such, to be well versed in Krishna consciousness, one has to act firmly and obey the representative of Krishna. And one should accept the instruction of the bona fide spiritual master as one's mission in life. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur instructs us in his famous prayer for the spiritual master as follows. Yasya prasada bhagavat prasado yasya prasada nagati kutopi dhyayan swivam tasya yasya trisandhyam vande guruho shri charanara vrindam. By satisfaction of the spiritual master, the Supreme Personality of Godhead becomes satisfied. And by not satisfying the spiritual master, there is no chance of being promoted to the plane of Krishna consciousness. I should therefore meditate and pray for his mercy 3 times a day and offer my respectful obeisances unto him, my spiritual master. The whole process, however, depends on perfect knowledge of the soul beyond the conception of the body, not theoretically but practically. When there is no longer a chance for sense gratification manifested in fruitative activities, one who is not firmly fixed in mind is diverted by various types of fruitative acts. Moreover, Yeah, fine. among So this is a here he is telling a very nice nice manner. He is telling, my sadhana is to serve the lotus feet of the Lord, to remember him and glorify him as instructed by my guru. That is also my goal, sadhya. It is my life sustaining medicine, for I cannot give up my sadhana and sadhya. This is my most desirable object, my duty, and nothing else is my duty. Nothing else is desired even in dreams. There may be happiness or sorrow. Samsara may be destroyed or may not be destroyed. That is no loss for me. Let there only be resolute intelligence fixed in pure bhakti. So Baldev Vidyabhushan writes this one. Vishwanath Chakravarti writes this one. So he said, this is the way a devotee should have firm resolution. That there is a one beautiful statement, no? The secret of success and spiritual life depends upon what is the famous Satisfaction of the bona fide spiritual master. satisfaction of spiritual master. And another golden statement is one should make the instructions of his spiritual master as One's life and soul. one's life and soul. So Srila Prabhupada, when he read this commentary by Vishwanath Chakravarti Thakur, he decided enough is enough now. Let me die in America. He said enough is enough. Let me die in America now. Even if I die, no problem. So Prabhupada was inspired by this shloka
and he founded ISKCON, and he went to America. He got courage to go to Jalduta ship and take so much risk. So I said, this is the secret of success in spiritual life lies here. Satisfy your spiritual master. Follow his instructions. And spiritual master has given us those very basic instructions. If you see, very simple instructions are given. We don't have to take weight that, okay, spiritual master will give me something very special instruction, personal instruction, and then that. No, every instruction of spiritual master is a very potent. Take whatever instruction of spiritual master you want and follow it. And you say, spiritual master is pleased, our life is great. So he said one of the most common instruction which Guru has given to us is chanting of 16 rounds of Hare Krishna Mahamantra and following 4 regulative principles nicely. So we should put our whole effort and energy to follow this instruction. We should not that कि okay प्रभुपाद में जैसे मुझे बोला जाएगा अमेरिका जाओ प्रचार करो तब मेरा वो इंस्ट्रक्शन फुलफिल होगा नहीं प्रभुपाद ये बेसिक इंस्ट्रक्शन तो फॉलो करो कम से कम बाकी सब तो ऑटोमेटिक आएंगे और इंस्ट्रक्शंस भी आएंगे जब व्यक्ति एक इंस्ट्रक्शन अच्छे से पालन करता है तो उसको और इंस्ट्रक्शन भी आएंगे और ऑलरेडी लेक्चर के रूप में तो बहुत दे दिया है हमको गुरु महाराज ने प्रभुपाद ने इंस्ट्रक्शंस सो वी वांट टू जस्ट फॉलो दिस 4 regulative principles nicely chant 16 rounds to the best of our ability and he said by this much is sufficient by this much also if you please Guru back to God it is confirmed we don't have to do something very extraordinary do this one small activity in an extraordinary manner so he said no great people don't do extraordinary things great people do even ordinary things in an extraordinary way that is the greatness of a person so he said we take these 4 regulative principles very nicely we chant 16 rounds without fail and this much faith should now come by this much stage कि चैंटिंग मैं करके रहूंगा कुछ भी हो जाए जीवन में कुछ भी हो जाए पहाड़ ऊपर सूरज हो गए नहीं ना हो गए इतना फर्म रिजॉल्व लगाना पड़ेगा कि सूरज हो गए ना हो गए कंपनी में मेरा कंपनी से निकाल दिया जाए मुझे या मेरा 105 डिग्री फीवर आ जाए 105 डिग्री फीवर आया तब विचार है कि मैं भी बिल्डा खिलेंगी नहीं मेरी दैट इज डिफरेंट पार्ट लेकिन इसे तब तक मैं माला नहीं छोड़ने वाला हूँ तो समटाइम्स सम पीपल कंप्लेन प्रभु मेरा माला रह जाता है दिस इज वेरी वेरी वी आर नॉट सो सीरियस अबाउट आवर स्पिरिचुअल लाइफ अगर माला रहता है मिस होता है अगर ऐसा बार बार अगर होता है किसी के साथ में कि 1 आध 2 राउंड्स रह जाते हैं देन बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन फॉर सच डिवोटी शुड इंक्रीज राउंड्स यू शुड चैंट 20 राउंड्स एवरी डे सो दैट कम से कम 16 तो बचे नहीं 16 तो होना ही चाहिए कोई भी एंगल में एक बार अगर वचन दे दिया है ना वचन यू हैव गिवन अवर वर्ड्स टू स्पिरिचुअल मास्टर फिर अभी कुछ भी हो जाए और ये फेथ आना चाहिए जैसे कि कभी आई रिमेम्बर वंस अपॉन अ टाइम आई वेंट टू होम and that time my parents were not at all supportive to Krishna consciousness very in the college days इतना खतरा था माय गॉड और मेरा रात के 9 बज गए दिन भर मेरा अभी तक 16 माला शुरू नहीं हुआ है बोला दिस वाज अ वेरी टेस्टिंग टाइम रात को 9 बज गया है 16 माला चालू नहीं हुआ है और अपॉर्चुनिटी दिख नहीं रहा है आगे भी कि कहाँ मिलने वाला है समय एंड बहुत डेंजर समय था मैं बोला अब जो होना है होने दो मैं रूम में जाके बैठने वाला हूँ जो महाभारत कुरुक्षेत्र होगा 2 घंटे के बाद देख लिया जाएगा ऐसा अभी फेथ वचन है अपना कैसे माला को छोड़ सकते हैं और किया तो बोला 2 घंटे के बाद मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि कुछ तो महाभारत होगा रामायण होगा कोई डांटेगा कुछ नहीं कोई कुछ नहीं बोला मैं सरप्राइज हो गया ऐसा एकदम 2 घंटा हो गया 15 मिनट जब करते तो डांटते हैं या 2 घंटा जब किया आंखें बंद करके खोला ही नहीं आंखें लास्ट तक कौन बोलेगा देखते हैं। और लास्ट में फिर कुछ नहीं हुआ और नेक्स्ट डे से सब अप्रूव हो गया कोई प्रॉब्लम नहीं माला करो कोई इशू नहीं सो आई वाज थिंकिंग कि वी हैव टू टेक दैट रिस्क एक बार हमने कमिटमेंट दिया है लेट द वर्ल्ड गो टू एनी डायरेक्शन वॉट एवर दे वांट टू डू बट वी शुड नॉट गिव अप आवर राउंड्स लाइक दैट वी शुड नेवर मिस यस विवेक प्रभु तो जी यहाँ पे फर्स्ट पर्पट की लाइन थी इसमें द रिजॉल्यूट पर्पस थोड़ा जोर से बोलिए प्रभु the resolute purpose of person in Krishna consciousness is based on the knowledge. Like, but sometimes some devotees are very like they are very much they have faith on the Lord with like without having the knowledge about this Vasudeva Sarvamiti. So how this line is Prabhuji is quoted like in that context of devotee. So there are two kinds of Shraddha, Prabhu. One is called as Laukika Shraddha and one is called as Shastriya Shraddha. Laukika Shraddha means what? Laukika Shraddha means the Shraddha which comes by common following, popularity. Like सब बच्चे वॉइस क्लब में जाते हैं सपोज इथी क्राफ्ट क्लब में जाते हैं या एसडब्ल्यू क्लब जाते हैं चलो मैं भी जाऊंगा सब लोग वॉइस में शिफ्ट हो रहे हैं मेरा दोस्त भी शिफ्ट हो रहा है मैं भी शिफ्ट हो जाऊंगा अच्छा है अच्छे मार्क्स मिलेंगे ये मिलेंगे अच्छा मॉर्निंग प्रोग्राम होगा अच्छा प्रसाद मिलेगा तो वो बेचारा सेंटिमेंट्स के नाम पे शिफ्ट हो जाता है भक्तों के संग में
अच्छा भी लगता है उसको मॉर्निंग प्रोग्राम, वाह कितना अच्छा लगता है, मुझे आज नरसिंह आरती लीड करने दिया, क्या चाउमीन प्रसाद बनाया। ही लाइक्स ऑल्सो धीमे धीमे, एंड ही ग्रोज अहेड इन भक्ति, उसको अच्छा लगने लगता है, एकदम उत्साह दिखाता है भक्ति में। तो ये इसको कहते हैं लौकिक श्रद्धा। लौकिक श्रद्धा मीन्स थोड़ा कुछ फेथ सेंटिमेंट्स की वजह से उसको आ गया है, दूसरों के फेथ की वजह से उसको श्रद्धा आ गया है, तो चलो कर रहा है कंटिन्यू। बट ऑन द लॉन्ग रन अगर हमें कंटिन्यू करना है भक्ति में, तो लौकिक श्रद्धा काम नहीं करेगी, हमें शास्त्रीय श्रद्धा में उसको लाना पड़ेगा। शास्त्रीय श्रद्धा मीन्स मैं ये कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, इसलिए नहीं कि मेरा दोस्त वॉइस में शिफ्ट हुआ इसलिए मैं भी कर रहा हूँ, दोस्त छोड़ भी दिया ना भक्ति तो भी मैं करूंगा, क्यों, क्योंकि शास्त्रों ने बोला है। तो उसको कहते हैं नॉलेज। नॉलेज मीन्स शास्त्रीय श्रद्धा। तो धीमे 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 हमें शास्त्रीय श्रद्धा में ट्रांजिट करना चाहिए, हमें केवल सेंटिमेंटल फेथ नहीं रखना चाहिए। सो दैट इज आई थिंक वासु, मतलब इनिशियली इट इज ओके प्रभु, बट स्लोली वी शुड, दैट रिजोल्यूट डिटर्मिनेशन जब चाहिए तो वो शास्त्रीय श्रद्धा से आएगा। हम्म? Roji, I have one continuation to this question. Sometimes people have knowledge but does not have resolute purpose. So how to understand this? They have knowledge what is right, what is wrong, but still they are doing. So resolute determination is not there even after knowledge. क्योंकि वही तो प्रॉब्लम है ना प्रभु, शास्त्रीय श्रद्धा जो प्राप्त करने का जो तरीका है वो केवल पढ़ाई नहीं है प्रभु। ये सबसे बड़ा भक्ति योग में वही है, भक्ति योग का जो ज्ञान है वो पढ़ाई से नहीं आता, इंटेलिजेंस से नहीं आता है। मतलब केवल इंटेलिजेंस से रिजोल्यूट पर्पस आता है ऐसा नहीं, विवेक बुद्धि जो है वो शास्त्र पढ़ के भी आता है बहुत हद तक। आप देखो बहुत बार राधे श्याम को अगर कोई आप लिखोगे ना, प्रभु जी माया ट्रबल कर रही है, माया ट्रबल कर रही है, प्रभु जी बार बार एक ही सोल्यूशन देंगे, बोले तुम्हारा विवेक विवेक बुद्धि नहीं है तुम्हारा, खत्म। बोलेंगे विवेक बुद्धि नहीं है, वो बोलेंगे प्रभु इतना तो शास्त्र पढ़ा, इतना डिवाइस सुना, इतना लेक्चर सुना, प्रभु दिन भर सुनते ही रहता हूँ मैं, लेक्चर ही सुनता हूँ और क्या करता हूँ, तो भी विवेक बुद्धि की जागृत नहीं हो रही है। मतलब विवेक नहीं है तुम्हारे पास, मतलब डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। तो कैसे आता है ये जो विवेक है ना प्रभु, ये सेवा ये उसने प्रोसेस दी है, तद विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम। तो ये तीन चीजें करनी पड़ती है ज्ञान लेने के लिए। केवल टीचर को सैलरी देके ट्यूशन लगा के नॉलेज नहीं आता है भक्ति में, चलो मैंने हायर कर लिया काउंसलर को, मैंने हायर कर लिया गुरु को, बताओ तुम्हारा लेक्चर सुन लिया नॉलेज आ गया खत्म। नहीं, उसके बाद प्रणिपात करना पड़ेगा, परिप्रश्न करना पड़ेगा, सेवा करना पड़ेगा, तब जाके वो नॉलेज पचता है। तो वो नॉलेज पच गया, तो इसलिए दो प्रकार के भागवत बोले गए ना, एक बुक भागवत और एक व्यक्ति भागवत। तो कभी कभी लोगों ने बुक भागवत पढ़ा नहीं है लेकिन व्यक्ति भागवत का सेवा किया है, तो भी नॉलेज रियलाइज हो गया उनको, क्योंकि व्यक्ति भागवत का सेवा किया है। और कुछ कुछ लोगों ने बुक भागवत पढ़ के किया है। सो ये नॉलेज है, केवल पढ़ के नहीं आता है रियलाइजेशन। ये नॉलेज जो है इसके लिए सेवा करना पड़ता है, खाना खाया है उसको पचाने के लिए सेवा करना पड़ता है। तो दैट्स रीजन चैंट हरे कृष्णा एंड बी हैप्पी। वो जो बी है, बी वो बहुत बड़ा पार्ट है, बी इट्स नॉट ओनली टू लेटर वर्ड बी, बी हैप्पी ऐसा है, वो बहुत समय लगता है उसको, चैंट हरे कृष्णा एंड बी, वो बी बोलते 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 हैप्पी आने तक बहुत टाइम लग जाएगा, है ना। या यस रवि प्रो। मुझे like in the definition of bhakti yoga, it is mentioned that like basically Rishikena Rishikesha Sevana, engaging all the mind and senses, all the 11 senses in the service of Lord. Uh, but like Buddhi Yoga is also defined in similar way, like to utilize our intelligence in same way. So exactly what is the um, एक्चुअली differentiation? प्रभुपाद जो है ना बुद्धि योग को भक्ति योग से रिलेट भी करते हैं प्रभु। प्रभुपाद बुद्धि योग को भक्ति योग ही बोलते हैं बहुत बार, और कभी कभी बुद्धि योग को कर्मयोग निष्काम कर्मयोग बोलते हैं। सो दोनों जगह पे प्रभुपाद ने यूज किया, तो उसका क्लैरिटी इतना नहीं पता, मतलब ऐसा बुद्धि योग क्यों है ऐसा, लेकिन प्रभुपाद ने दोनों जगह पे उसको यूज किया है प्रभु। सो Nishkam Karma Yoga भी और हाँ, कंटेक्चुअली यूज किया है उसको, कंटेक्चुअली। जनरली एक है प्रभुपाद जब भी यूज करेंगे भक्ति के लिए यूज करेंगे, तो बेस्ट है कि आपको डाउट है तो भक्ति बोल दें, प्रभुपाद बुद्धि योग मतलब भक्ति योग। okay. यस प्रभु। So the continuation to that same question, right? So sometimes we took that engaging our intelligence into the seva very seriously that we forget about the bhakti yoga only. Guruji. Sometimes we like do the things very mechanically and we do the things whatever intellectually it is there very nicely, very perfectly up, and we justify with this verse like buddhi yoga, it should be the bhakti yoga only. So how not to be कैन से उसको उसको उस जो भी उसका ये स्टेटस है उसको अलग से रख के हाउ वी हैव टू मेक श्योर दैट इंटेलिजेंस वी आर एंगेजिंग आवर इंटेलिजेंस इन द सर्विस ऑफ डिवोशनल सर्विस ऑफ द कृष्णा, so how to we make this?
थोड़ा वापस से एक बार एग्जांपल देंगे, थोड़ा समझने में नहीं आ रहा मुझे। For example, Guruji, we justify like we have intelligence, so we do some kind of activities, ideas. But when it comes to the like the doing the service of the Maharajas, and so we don't feel that much. We can say from the inner heart, like Guruji. So how to make that, because we are already think that I am doing already seva, that is on my Buddhi Yoga platform, not on the Bhakti Yoga platform. नहीं, बुद्धि होगा, अच्छा बुद्धि योग को आप बुद्धि योग को भक्ति निष्का क्या बोल रहे हो, निष्का? Not Buddhi Yoga, Guruji, but engaging our intelligence in the service of Krishna. So ओ, how it बुद्धि योग का मतलब ऐसा नहीं प्रभु, हाँ ऐसा नहीं कि इंटेलिजेंस को सेवा में लगाना, ये डेफिनेशन नहीं है बुद्धि योग की। बुद्धि योग का डेफिनेशन है, या मतलब सेवा करना है, इंटेलिजेंस के साथ सेवा करना है, मतलब इंटेलिजेंस मतलब विचार करके मैं कर रहा हूँ, ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ताकि दैट इज बुद्धि योग है। इट इज नॉट किसी केवल शास्त्र पढ़ना, इसको बुद्धि योग नहीं बोला है, नहीं तो मतलब इंटेलेक्चुअल रिजल्ट, पजल सॉल्व करना, रिडल सॉल्व करना, भक्ति के प्लान्स बनाना, दैट इज नॉट ओनली बुद्धि योग। मतलब सेवा में थोड़ा इंटेलिजेंस लगा के करो, ताकि मैं भगवान के सेंसेस को सेटिस्फाई करूँ, उसको बुद्धि योग बोला है। इट इज नॉट ओनली मेनली रिलेटिंग टू इंटेलेक्चुअल भक्ति, मतलब इंटेलेक्चुअल इंटेलिजेंस डजंट मीन्स इंटेलेक्चुअल। इंटेलिजेंस मीन्स बुद्धि, बुद्धि लगाओ, थोड़ा विचार करो और सेवा करो। इट इज नॉट इंटेलेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग, शास्त्र पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो। तो इट इज नॉट इंटेलेक्चुअल स्टडी ऑफ शास्त्र, ऐसा कि ग्रामर पढ़ो, छंद पढ़ो, और पर ये अलग अलग ये पढ़ो, ऐसा बात नहीं किया जा रहा है यहाँ पे। रोजी आई मैं डोंट। कृष्णा को सेटिस्फाई करूँ, ये डिजायर उसको बुद्धि योग बना रहा है ना। हाँ हाँ हाँ, योग हाँ, योग मतलब कृष्णा को सेटिस्फाई करने का तो डिजायर है अगर हमें। प्रभु जी ये डिजायर नहीं है और मैं अपना इंटेलिजेंस लगा रहा हूँ सेवा में, पर हार्ट में डिजायर नहीं कि मैं कृष्णा को कर रहा हूँ सेटिस्फाई, तो प्रभु जी फिर वो बुद्धि योग नहीं हुआ ना, फिर उससे सुकृति मिलेगा ना उससे। हाँ, करेक्ट। एक है कि वो भगवान से थोड़ा भी कनेक्शन आता है ना प्रभु, योग बन जाता है वो। भगवान से थोड़ा भी कनेक्शन आता है तो योग ही बन जाता है वो, क्योंकि जब तक भगवान का कनेक्शन है तो योग ही नहीं आता, वो योग है ही नहीं, वो कांड ही है, फिर वो कांड कांड करता है वो। जब तक जैसे योग आता है तभी भगवान से कनेक्शन आने पर योग बन जाता है। ओके, आई थिंक यस प्रभु, लास्ट वन वी कैन टेक। Yes, Prabhuji. Yes, Prabhuji. That's that distinction between कर्म योग एंड भक्ति योग. तो कर्म योग में जैसे हम कर्म से कनेक्ट होते हैं, भक्ति योग में भी सिमिलरली कर्म से ही कनेक्ट होते हैं विद द इंटेंशन टू सर्व द कृष्णा. तो यहाँ पे जैसे अर्जुना ने जो किया था, तो उसको हम लोग भक्ति योग में लेते हैं, राइट? मतलब व्हाट एक्चुअली अर्जुना मैं डिड आपको कल दैट इज. एग्जांपल दिया था ना प्रभु जी, कर्मयोग में क्या होता है, व्यक्ति को कुछ करना है, उसको भगवान के लिए करना है। लेकिन भक्ति योग मतलब क्या, भगवान ने जो बोला वो करना है, और जैसा बोला वैसा करना है। दैट इज अ सरेंडर। मतलब उसको इससे भी अटैचमेंट नहीं, ना फ्रूट से अटैचमेंट है, ना वर्क से भी अटैचमेंट है। दैट इज भक्ति योग, दैट्स व्हाई द हाईएस्ट, इसलिए कंक्लूजन में आता है ना, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज। क्योंकि अर्जुन जो था अपने अपने हिसाब से काम कर रहा था, तब तक वो कंफ्यूजन में था, इसलिए भगवान ने बाद में बोल दिया, देख भाई मैं जो बोल रहा हूँ चुपचाप कर। दैट इज द वे, दिस इज द वे, पूरा पूरा ये है। भक्ति योग इज अ फुल सरेंडर, कि जैसा भगवान बोले वैसा करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है अपने को, अपना इंटेल ये नहीं है उसमें। कर्मयोग में यही प्रॉब्लम आता है, मैं आपको डोनेशन में दूंगा ब्लैंकेट, लेकिन आप बोलोगे मुझे ब्लैंकेट नहीं चाहिए, मुझे रेनकोट चाहिए, तो बोले नहीं दूंगा तो ब्लैंकेट ही दूंगा, नहीं तो दूंगा ही नहीं कुछ। तो दैट इज द वे ही इज अटैच्ड टू हिज वर्क। कर्मयोग में इज अटैच्ड टू हिज वर्क, ही कैन नॉट गिव अप हिज वर्क। एक यहाँ पे एग्जांपल बोलो, जैसे कि लेट्स टेक एन एग्जांपल, जैसे कि एक सोल्जर है, तो सोल्जर इन द बॉर्डर में अगर वो फाइट कर रहा है विद द इंटेंशन की आई एम फाइटिंग दिस फॉर कृष्णा, हाँ, तो भक्ति उसको हो हम लोग जाएगा, कर्म योग मिलेंगे या भक्ति योग मिलेंगे? भक्ति हो जाएगा। भक्ति योग हो जाएंगे या. अभी दोनों में है प्रभु जी, हर योग में ना दोनों चीज एलिमेंट है, जैसे आप जो बोल रहे हो कर्म और योग में, एक होता है प्रधान और एक होता है मिश्र। तो अभी उसका भक्ति ज्यादा है, मतलब वेदर इट इज कर्म मिश्र भक्ति और भक्ति मिश्र कर्म, मतलब समझ रहे हो ना, दोनों का खिचड़ी है वो, दो आइटम मिलाए गए हैं। जैसे कि दूध में पानी मिलाया है, पानी में दूध मिलाया है, सो इट इज लाइक क्या प्रधान है, दूध ज्यादा है और थोड़ा पानी मिलाया है तो ठीक है, लेकिन पानी ज्यादा है दूध थोड़ा मिला है, तो इट इज लाइक दैट। सो कर्म ज्यादा है भक्ति कम है, तो भक्ति मिश्र कर्म। और भक्ति कर रहा है लेकिन थोड़ा कर्म मिला है, तो कर्म मिश्र भक्ति। तो ये और अगर प्योर भक्ति, शुद्ध भक्ति जो है वो, उसका डेफिनेशन ही अलग है, अन्य अभिलाषिता शून्यम, उसका डेफिनेशन ही अलग है, वो बहुत रेयर है करना, मतलब बहुत मुश्किल है वो, अन्य अभिलाषिता शून्य। तो ये दोनों का मिक्सचर है, तो वो फाइट जो कर रहा है,
तो he can Arjuna was doing on the platform of pure bhakti. He was not doing कर्म मिश्र भक्ति. भगवान को प्रसन्न करने का यही अकेला मोटो था और कोई मोटो नहीं था. खुद का कोई दूसरा मोटो नहीं था. तो शुद्ध भक्ति था वो. और बाकी सोल्जर का दोनों मोटो होगा. चलो भी मैं देश देश के लिए फाइट भी कर लूंगा, मेरा नाम भी गुणगान हो जाएगा, मुझे घर का सैलरी भी मिल जाएगा, दुनिया इंडिया का भी भला हो जाएगा. तो ही इज डूइंग कर्म मिश्र लाइक दैट. Yes. दोनों का अलग अलग ज्ञान मिश्र, मिश्र भक्ति मिश्र ज्ञान, ऐसा अलग अलग मिश्र है, सबके मिक्सचर बनते हैं. ओके, विल स्टॉप हियर ब्रो. थैंक यू सो मच. श्रील प्रभुपाद की जय. श्रीमद् भगवद गीता की जय. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यो पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रील प्रभुपाद की जय. Thank you, Prabhuji. Thank you, Guruji.